Ya teman-teman, ketemu lagi dengan saya Agung. Ini koleksi ayam saya teman-teman. Tuh, pinggir wilayah. Pasca sakit kemarin, sakit susah nafas dia, biraknya parah, birak kapur sama susah nafas. Nah ini juga nih, pasca sakit plus korep ya. Ini udah mulai penyembuhan ya, itu kan agak kekuningan paruhnya, kurang fit. Ini kemarin memang cuacanya kan panas, terus kadang ada hujan ekstrim ya. Tuh ya, ini resikonya sakit-sakit pencernaan segala macam. Alhamdulillah ini udah pada sembuh. Ini yang di luar juga udah pada sembuh. Kalau ada diarenya ya itulah teman-teman, airnya terus